Nek Quran ngendika wa fi anfusikum afala tubsirun, pada dirimu sendiri coba lihat. Di situ Anda akan menemukan Gusti Allah, bukan menemu gambar, bukan menemu sosok, tapi menemu bagaimana kudrah iradahnya, bagaimana kehebatannya, bagaimana yang dalam oleh memiliki Rabbil baru itu saja wis kene delok. Terus terakhir mengembang kita akan dikembalikan wa inna ilaihi, kita akan dikembalikan karo zat sing nyiptakna awake dhewe. Dulu pernah dihadirkan ke bumi, maka kita akan ditarik kembali. Untuk apa itu? Untuk dimintai pertanggung iki sing perkara paling ngeri. Terus awake dhewe ngeten iki saestu nih. Muga-muga dadi dulur lahir batin saestu. Amin. Jadi tidak hanya bertemu di sini, tapi kelak bertemu di sana. Niku harapannya wong urip hanya itu saja kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu amma ba'da. Hadirin konco dulur rahimakumullah, alhamdulillah kesempatan malam hari ini kita sakit yes ngumpul-ngumpul, mugi-mugi enten manfaatipun. Yang kedua, salawat salam katerkunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Semoga dengan maulid tadi salawat kita Kanjeng Rasul bisa tersenyum, Kanjeng Rasul kersa nglirik kita, dan semoga dengan harapan ya saiki ya kelak beliau menoleh kita dengan kasih sayang beliau, yakni syafaatipun, sehingga kemungkinan banyak kecelakaan kita waktu tertopang dengan adanya beliau. Amin Allahumma amin. Acara malam hari ini dibarengi acara ini pun Mbak Ana nyelameti ibu. Saya sebagai keluarga terima kasih banget, moga-moga dibalas Allah dengan balasan engkang lebih baik, membawa banyak manfaat dan banyak kebaikan. Sebab wong niku ana kalane melihat sesuatu hanya mampu dengan panca indera, tapi ono barang sing ora kena didelok nganggo panca indera, yakni dengan perasaan. Jadi ketika ning ngarep omahmu ana tabrakan jebret, kebetulan sing tabrakan niku orang yang tidak kalian suka, kira-kira kok tulungi ta? Sebab kita melihat dengan panca indera karo mripat dohir. Tapi ketika kita melihat dengan hati, maka pandangan dohir itu akan bisa lenyap dan netral, minimal tertepis diganti dengan perasaan. Begitu juga wong mati, wong sedo niku ketika didelok nganggo panca indera, maka kita tidak akan melihat apapun kecuali melihat pusara kuburan. Dan ketika kita melihat dengan hati yang didominasi ono iman, itu berarti punya anggapan nek neng kono ya ono penak ya ono ora. Maka gerak kita munculnya bukan karena memandang dengan mata, tapi karena punya yakin dalam hati nek wong neng kuburan perlu dikei kepenak. Dan yang mampu memberi itu hanya orang-orang hidup. Nek padha matine ora iso. Nek muga-muga kebahagiaan ahli kula jenengan sedaya malam hari ini, muga-muga melok terkirimkan doa-doa kita kepada beliau-beliau. Dengan kebahagiaan beliau-beliau awake dhewe mesti kepantulan bahagia. Itu pasti karena dalile. Sebab ketika bahagia itu menyentuh pada beliau yang di sana, maka beliau-beliau mendoakan kita. Itu jelas.
makne piye wong nek ndelenge mung karo mripat terus akhire engko akeh kelirune nganggo perasaan nek winganane nomor HP-ne yang mau blokir saya kan surak sih ngayu nganggo perasaan pisan nek wingan nganggo nesu nomor blokir barang wis ketika apian ternyata dia masih sayang, ternyata dia masih cinta, berarti kan saiki serak diblokir sih. Nah, nek ndelok karo moto bahaya. Dadi bokong-bokong kok seruduki. Ini sebab nyawamu nganggo moto. Nek nyawamu nganggo perasaan ora mungkin. Kowe pas nyetir mobil jerono kancamu kok unduri kena bokonge mobilmu, kena bokonge kancamu kan ngawur itu. Sebab delokmu nganggo moto. Nek nganggo perasaan ora ngono. Ora mungkin. Iku mau njakir bae kan sing dijorokno sapa mesti. Ora tiba karepe dhewe. Sebab ada jiwa yang memandang dengan matanya, yakni kebencian. Ngono. Jadi memang kat mau sandalmu panjang jerat kayak lunyu-lunyu. Sing sentimen. Nek yakin ku Pak To. Yakin ku lho ya. Dene mlesir. Ketara sing muni ngalami sarung rombeng di. Tadi kan ada serik. Ngece sarung ke 3 juta rombeng. Enggak apa. Wong niku mboten ngerti. Kita punya banyak lakon sing di situ kita nggak mungkin punya angen-angen lakon niki punya pantulan apa nanti. Iku ora ngerti. Ya contohnya ngeten niki. Ngapa Mbak Ana punya niatan nyelameti wong liya? Itu kan kurang logis. Tapi mungkin karena rasa, entah apa sing iso nglakoni sing ngrasakno. Lah di sebalik itu mesti Gusti Allah punya program. Makanya tak omong no aku roh kowe do melarat niku aku seneng. Paham ya? Nek nyawuri diomong nyawur. Nek iki gak pene. Aku lek roh kowe do melarat iku seneng. Sebab gelem ngaji. Ya ternyata kere malah do eling. Entah niate piye yang jelas nek wis kere malah gelem. Oh dongaku lah kere wae. Aku rame ilang. Ngono piye? Proyek ana sithik mblurut. Alasan. Kan dalil. Jadi yang paling perlu ditekankan adalah bagaimana kita tidak mencari dalil. Mana hadis Kanjeng Nabi, wong yang akan menjadikan diang lokro di dalam aktivitas baik iku duwe alasan. Hadisnya sahih ini. Ya gini kira mangkat, ternyata mung grimis. Perkara apik lho. Gini rak mangkat nglembur. Gini rak mangkat. Hanya alasan kecil. Bukan masalah kalau nuntut jenengan dimanapun, maksudnya aktivitas jenengan baik dimanapun itu dijaga rapi dan jangan dikasih alasan sing alasan ora mutu. Alasan anggur boyoken pol mati bakal boyoken ditenono wis ora bakal waras sebab awake dhewe didongak-dongakno dhewe angel lagi nih dite dereng medal metu kan di dan duit metu duit ana gawae no duit ana gawae nek metu kan di wong nek wangen nesno kajian wingi kita dituntut untuk sadar diri wala yumkinuhu ayyazida fi jawarihi jarihatan kita untuk lebih matur nuwun mbek Gusti Allah. Ketika matur nuwun nanti tercipta, kita akan tersemangatkan diri untuk melakukan
hal yang ndadekno Gusti Allah memproduksi kita itu tujuannya tepat. Jadi tidak mungkin bagi siapapun untuk menambahkan organ tubuhnya secuil pun. Kowe iso nambahi rambutmu dadi dawa. Tidak mungkin. Nambahi sikilmu dadi dawa, tidak mungkin. Semua berkembang dengan dirinya sendiri. Tegese ketika itu bergerak dengan tanpa kita sadari, lu moro-moro dawa, moro-moro anakku gede, moro-moro tambah mengembang. Itu di sini ada titik yang perlu kita kaji, yakni mesti ono zat, ono kekuasaan, ada kekuatan yang membuat organ itu berkembang. Orang mungkin berkembang karepe dhewe, sebab setiap penciptaan kuwi mesti ono sing pasti orang mungkin jeblos-jeblos dhewe, kecuali dirimu loh ya, hanya jeblos ke watu. Terus aku yakin nek kowe jeblos ke watu, kowe lu ngoreng medis sing ahli penyakit dalam, kowe kepengen cek awakmu, delok, dok tolong cek kebenarannya, saya itu punya hati enggak? Engko rak kira di hati. Mbah Mukadir ngomong, dirimu tak pernah punya perasaan. Diomongi ora krungu. Pas wingi lho isih kok blokir. Mboten. Ayo ku piye perasaanmu saat itu? Ayo nek kok blokir gini. Ayo mesti ono alasan lah. Gini. Mboten gathok. Ayo berarti nek ora ana gathok di dirimu ada kebencian. Apa diarani piye wae itu namanya kebencian. Nah, terus mengembang kemudian hari dirimu saiki jenenge wis duwe hati. Ngono. Walaupun dia mantan, tapi apa salahnya ketika baik? Ngono lho. Mboten salahe ngoten. Lah iya. Kok diloroi. Oh, rino ngisi telepon loroi piye ta? Ora tau kok diloroi sapa kowe. Mari rasakno ta, aja didelok. Dulu dia menyakitkan, dulu dia menjengkelkan, aja ngono. Iku kan dulu. Sebab dunia itu ada perkembangan, ada perputaran, ada sirkulasi perubahan-perubahan. Per detik, per menit itu berubah. Ternyata saya kok rasakno. Gini akhirnya esok ngomong, Mas kesehat ta ora? Apa itu pencitraan? Nah iya, kan ono sayang kan? Nah iya. Jawab sekadar banter wedi apa? Nah. Jadi aja bucin we. Budak cinta. Angger sing lanang ora mulih klampine diambungi karo nusang jempale nduk ngisor beng. Ngosek. Iku jenenge bucin. Klampine anu ngumbah perkara sing lanang durung mulih. Padahal sing lanang mau bengkak. Kok menawi ya? Kulo nek roh bojo kulo sempurna. Sudah dapur yang sempurna. Dulu itu juga salah-salahan. Wong punya pemahaman masing-masing, punya apa ya? Rasa diri-diri. Jadi tidak usah disalahno. Yang perlu disalahkan adalah diri kita sendiri. Ketika manusia tidak mungkin menambah organ tubuhnya sedikit pun, nambah dawane sikil ya ora mungkin, nambah diameter driji ya ora mungkin, moro-moro berkembang ngono wae tok. Fayadullu dzalika ala annahu fi hali naqsihi wa awani du'fihi
an fi'li dzalika a'jaz. Di sini menunjukkan bahwasannya setiap individu itu ada ketidakmampuan untuk menambahkan dari kurang menuju pertambahan atau sempurna. Yang kecil umurnya sak mene mbiyen berapa tahun mau semene. Terus menginjak dewasa diameter itu enggak ditambah. Entah 100 piro lah. Iki nang kene menunjukkan kita itu lemah justru. Bukan sebuah kebanggaan aku iso berkembang dhewe. Tanganku modot ora mungkin, mboten mungkin. Di sini kita dituntut untuk sadar bahwasannya di dalam tubuh kita sendiri ada permainan. Lah permainan ini ora berdasar apapun, di charger ya ora, di tarik-tarik ngene ya ora. Moro-moro modot karepe dhewe nambah karepe dhewe. Makanya kita lihat di kemudian qad yara nafsahu syaban. Di kemudian nantinya kita akan melihat kita itu sebagai seorang yang muda belia. Tsumma kahlan, nulis tengah umur, tsumma syaikhan, dan pasti akan menua. Iki gelem ora gelem iki. Wis tak kok siasati. Umurmu 70, apa sih kok wedai berapa triliun harganya, tetap umur ini bisa rubah rak? Oh mungkin bisa rubah. Umur gak bisa dihapusi dengan make up. Calanang raimu misalnya kok goreng anu nanti deh Taiwan, terus kok dandakno kok kelokop digawe Rai Ahmad Alburek. Tetap saja umur itu tetap nganggo umur beliau dengan keadaan kemampuan fisik beliau. Fisik gak bisa disuplai. Nek nyuplai gizi bisa, tapi kemampuan umur tua itu tetap ora iso disiasati. Wis to. Yang mau kita bahas bukan masalah umur, tapi keberadaan kondisi perkembangan dari muda, setengah umur, njuk tua, iki ora karepmu, juga bukan settingan siapapun. Tapi ini adalah aturan permainan that sing selama ini kita tidak pernah paham beliau, ora gelem belajar tentang beliau. Ketika kita sudah tahu bahwasanya hal itu memang settingan Gusti Allah, maka awake dhewe terus nglungguhno awak sebagai manusia yang lemah, sebagai hamba yang dhaif, sebagai hamba yang butuh. Terus jero piye iki nek nasib putih putus mbek Gusti Allah piye? Sehatku nek langsung dijikuk dadak piye? Mau dikurangi, mau diambil terserah ya Gusti Allah. Tapi setidaknya bagaimana saya menjadi abdi yang mampu mengabdi hingga siklus umur yang semakin bertambah ono gunane. Yang di kemudian nanti dipastikan Allah mesti nimbali. Mulane inna lillahi iqrarun bitamlik. Ketika wong kon muni inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi iqrarun bitamlik, pengakuan diri nek kita adalah miliknya. Ya sudah terserah mau dijukuk kapanpun, meh digawe apa ya terserah. Neng selama ini kita nggak sadar itu karena apa? Ego. Dari sisi mana? Wah aku nek ngene mesti iso ngene, nek ngene bakal sehat, nek ngene bakal sugih, nek ngene bakal nom terus. Nggak bisa dan tidak pernah mungkin. Coba aturan ngisingmu, saya mau ngising 3 bulan kemudian, nek iso langsung tak sembah. Ayo. Ini menunjukkan dirimu nek kepengen roh, nek dirimu rumangsa mampu atau orang lain mampu atau siapapun mampu selain Gusti Allah, coba settingan awakmu dhewe. Saya tidak mau kuku ini panjang, wis dandakno ridi wae, kon ngendhekno dawane kuku. Nek ana sing iso, tak apero, tak sembahe. Nah, keberadaan ini kita dikenalkan mbek Gusti Allah. Akhirnya terus kita butuh mbek Gusti Allah. Kita ingin berdekat mbek Gusti Allah. Lah, makna berdekat dan butuh itu tidak hanya sembahyang tok mboten. Walaupun sembahyang wajib, di luar itu banyak hal. Makna dekat itu. Jenengan apik mbek kancamu, iso serawung bersosial, itu berarti berdekat mbek Gusti
sebab itu termasuk syariat dan aturannya Allah. Jadi ibadah macam-macam. Ketika terlalu banyak macamnya ibadah, minimal ibadah yang sudah kita lakukan, ibadah yang sudah kita biasakan niki wis sik dijogo. Saya sering ngomong iku jenenge dalile lunyu-lunyu. Hanya itu, wis kowe manek kuwi sik wae. Najan lunyu tiba, munggah meneh. Ini maknanya ngajekake menek. Punya perilaku baik yang dibiasakan. Nek kowe kental, harus apik muni-mulih nglebokno. Tiang-tiang niku sing do ngomong. Lek lho. Ora dirimu lho. Oh, tenang, Pak. Lho. Tapi sing nglebokno bebek kayaknya kowe sing muni dhewe. Nggih. Nek sing manuk sing muni sapa? Duka. Sama tuti kan saya. Tuti kan saya bi. Saya bi saya muni. Ini kayak kalau saya muni saya dulu. Itu si tuan nakal waduh karo kowe. Ya tak erak kerungu waduh begitulah Pak. Iku saya muni kuwi aku lek. Lek gue erak lho, biasanya jagang lek ora kok tuting. Dadi kan kae padha nakale. Mana wa lam yangkul nafsahu min halis syabab wal quwwah ila halis suyukhah wal haram. Manusia tidak mungkin berpindah dari kecil menjadi dewasa, dari dewasa menjadi muda, dari muda menjadi tua. Tidak mungkin bisa merubah dirinya untuk itu. Kepinginnya uang nu awet, nom. Tapi ini nggak bisa. Wes to siasat ana coro apa wae tetep tuwa iku mamulo tuwa. Mereka ketika menua itu dengan sendirinya tegese diatur Gusti Allah. Mulane aku lek takoni wong ya aku mau tuwa. Caraku lah dikei sehat terus wae Gusti Allah, aku muni jenengan umure pira 7. Aku yen mau butuhku Gusti Allah nek umur sakmono iku tetep isih sehat terus. Ora kok jenengan ora ngakoni, ora masalah ngakoni. Mungkin elek-elek ngerti kajian kok. Jadi malaikatnya lali. Oh nek umur semono mongso-mongsone seger. Jadi dia sampai lali nuwakno. Ngono maknane. Kene guyu maksud piye? Maksudmu piye? Lho. Kene. Nuwakno. Gopo. Meneh kene nyeluk mbambe wae gedeng ora karo-karuan. Wis sik ngono gini. Iku melukai hati. Sik kak. Betul kak. Bener ki nek ngerti. Tapi jangan aja pisan-pisan diundang kak seneng lho kowe. Kak iso uga bangka iso uga kapiran kabeh. Nek zaman kuno diceluk Mas memang istimewa. Lelaki kuno itu mesti, dan saya pastikan kalau model iki kayak masih 24 karat. Liyane Mas sekarat tapi. Sekarat. Ngandel ngono ora ngandel ngono. Dadi wong lanang rasa merumangsai apa? Merumangsai apa? Masuk presiden RI ngerti. Apa? Mongso piye ngoten. Walakhtarahu li nafsihi wala fi wus'ihi. Dia tidak mungkin bisa memilih keberadaan dirinya untuk tetap berada di umur itu, tidak mungkin bisa. Wala sekalipun dia nggak pernah punya pilihan untuk menentukan dirinya di umur dan titik 27, dia akan bergulir terus. Kecoba aku loh ya. Nah aku pol mati tetap 20. Pengen tuh nggak? Nah, nggak ada di pesawat ketak-ketak. Jadi halal masih kondisi keberadaan muda itu nggak bisa dipertahankan.
Kenapa saya ngomong gini? Ini adalah pas ngaji Dibra. Ketika kondisi muda itu nggak bisa dipertahankan, raiso disiasati, mongko bergulirnya waktu kita semakin menua. Walaupun mati ora kenal tua, ora kenal umur, ning sebab diantaranya semakin menua itu semakin cedak, nggak nakal. Oke, benar nakal. Usah eleng suti barangnya suwes tua. Ayo sepatu dari eleng ini gini. Lu suti gak hadir ayo. Iya. Suti itu tahun 70-an. Itu begengek ternama wong Selagi. Musim tahun itu udah reti. Ini saya enggak keluar. Ini saya belum terakhir. Anaknya, ya wes, anak wong payah. Aku ya ini, anak wong ini. Oh, nah, tapi sudah nanti itu kalau kabiu nih, nggak usah. Anu kakean CBR. Gue coba pakai buah. Ini langsung suka buah. Nah, vitamin CBR kegedean. Bareng gue mau ngomong apa Pak? Ya ini saya ngomong mesti bener. Nunggu warut dan kabuk ngapirane uang. Tapi kan ini orang fitnah era. Ayo orang suti. Wis ngelak. Tapi kan orang bukan suti sih. Ini kali kula dari mana? Yo, urung. Emang harus mati ya. Coba urip ke mesti dikandari gelik-gelik ya. Jelas itu. Menurut pengayu orang zaman semono. Menurut kita apa di pangku, jujur, jujur. Menurut. Dan ini jujur saya panas, lucu aku. Orang-orang lah disampai anak Oke, itu kan fitnah. Sejujurnya orang barengan jagang mongso iku. Wah, barengan ngeri. Ya dah. Gini, sama menangis suti dia menurutmu? Lor. Gini. Karu-karuan lho. Orang kue ngono kok. Mau nangis itu mau main kasuwung. Sebenarnya enak ya? Ya wes, malu. Lah enak dari fitnah. Ya wes. Maksudnya kan arti aslimu sih maksudku. Mulai sebuah orang fitnah. Maknanya fayuk lamu bidzalika annahu laisa huwal ladzi fa'ala tilkal af'al bi nafsihi. Di garis besari maka bisa diketahui perkembangan tubuh, perkembangan umur, semua yang ada pada kita ini menunjukkan bahwasannya kita tidak mungkin bisa melakukan hal itu. Jur piye? Nu kan nggih mengembang sendiri tidak mungkin sebab setiap ciptaan ana sing nyiptakno. Oh, disinilah ketemu nek Gusti Allah iku wujud. Ora perlu kok golek gambare. Tafakkaru fil khalqi, deloken ciptaane wae. Sebab kok golek di jagat manapun tidak mungkin ada yang bisa nyeteng perkembangan umur. Disinilah letak kuasane Gusti Allah. Ngandel yo ngono ora ngandel. Ini ketuhanan. Wa anna lahu sani'an sana'ahu wa naqilan naqalahu min halin ila halin. Anda harus yakin sungguh bahwasannya dirimu ada zat yang menciptakan. Sona'ahu yang menciptakan semua itu, wa naqilan naqalahu zat sing memindahkan semua unsur menjadi berkembang. Iku mesti ono. Wa Qur'an ngendika wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada dirimu sendiri, coba lihat. Di situ Anda akan menemukan Gusti Allah, bukan menemu gambar, bukan menemu sosok,
tapi menemu bagaimana kudroh iradahnya, bagaimana kehebatannya, bagaimana yang dalam oleh memiliki Rabbil baru itu saja wis kene delok. Terus terakhir mengembang kita akan dikembalikan wa inna ilaihi, kita akan dikembalikan karo zat sing nyiptakna awake dhewe. Dulu pernah dihadirkan ke bumi, maka kita akan ditarik kembali. Untuk apa itu? Untuk dimintai pertanggung iki sing perkara paling ngeri. Terus awake dhewe ngeten iki saestu nih. Muga-muga dadi dulur lahir batin saestu. Jadi tidak hanya bertemu di sini, tapi kelak bertemu di sana. Niku harapannya wong urip hanya itu saja kok. Wong jamaah ngeten iki siji wae. Ono sing barang istimewa, maka semuanya katut. Jadi wong tuku teri ning kono ape ono krikile, ape ono omang-omang, ape ono apa wis dipondoki ya jenenge teri. Tuku teri sak pondok deh. Wis ning kono baru dipondoki apa pasir katut, omang-omang katut ya mamu. Sampai cawet katut. Mamu apa? Mamu katut. Jadi cawetnya dhewe dicandang kok mitnah wong. Aku lagi sadar. Kowe nek tau reti nek ning Kulawetan dhewe ana cawet digeler. Ono in di sana kono in Gunurna udan. Yang dipemel langsung rendeng. Saiki aku lagi sadar kuwi cawete blawor. Keliru nganggo cawete Yuli aku lagi reti iki. Ora tak kei kepang awal. Ini kan Naim Kamal tak kei tugas kabeh Jumat di pintu gerbang masuk perempuan. Di diametri bokonge sapa iki. Wis mesti ana ukurane. Kolore ditarik. Terus yang ruang toko di diametri. Ngaku ya nyen cawete kuwi, cawete kuwi. Cawete dadi saiki pul. Wis sore kok sing ngono. Kok apa? Aku tak punya lagi berkali sekolah. Kok apa? Yang penting kita jangan mari wae lah. Mungkin gede tak kaya dangkele. Iki ten bapak ini gua. Oh dicaweti ngono. Kamu semua lah. Kok kowe? Wah, aja diputus bojomu kowe. Ngertine kowe malah ngene jamu sing kene kapiran. Wong kowe tuwek gedhe. Oh, sembrono, aja anggere ngomong kono-kono. Lah Saipul gak ana fitnah nek Saipul. Dia ngertine kan kemulung jare ana 3 meter. Lah kula mek turu. Pun muga-muga astu Mbah Mut keluargane jenengan kabeh, keluargane Mbak Ana. Kabeh dikai maghfirah karo Gusti Allah. Lah awake dhewe dikai eling dadi anak-anak, dadi putu-putu sing iso bekti mek kakek moyange najan dengan kemampuan yang terbatas. Bismillahil Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walahumul Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
walahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka ihdinas siratal mustaqim. Muka-muka manfaat wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi.